Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi hás gorí ARSPH Muhibullah sáb zonor for óite íba uggúa endilla jinis boni giyé goi de, endilla ekkán gór boni giyé goi de, ziyán niki añárar Arkanor zobinor mazé cántir gór buli hoó, kessúye fara gór hoó, ar kessúye cántir gór hoó. Añára gura táite toi cántir góror mazé boiyóre buraburi ókkole beci cúndor cúndor kissá ókkol hoitó. Añára ere fúntam gura gura. Toi kissá hoóde beggín misá, nize baze banaiyóre hoóde hotá ar iyá. Toi aró zodi kissá hoóde thaimor mazé dhoóñr bozóror lusailé añárar Arkanor mazé nani adá din, ek din foijjonto zot manúic diyat táke de sek no. Settór mazé zodi bozóror lusai aiccé de óite gile cántir góror mazé murubbi ókkol agor zomanar zin bura bura añári no fara de endilla bura ókkol asé, ítara zodi kissá hoóde óite gile endilla gom laito de hoibor moto nai. Kiyá gura accílam, demak no accíl, buz no accíl, ahol no accíl. Toi banai banai kissá endilla gorí hoitó de, añárattú zin zin gom lage, be, mane zendilla zendilla niki ehónor thaimor mazé fil katun. Katun film hodin asé diya. Inor mazé gura fuainde zendilla dilottú aiyé, zendilla monottú aiyé, gase hotá hoór, fataye hotá hoór, toi gase ham gorér, fataye ham gorér, añce ham gorér, kuraye mater, beggíne mater, zendilla niki fuaindottu ekkán zehénor mazé aiyé. Toi añárar zomanar mazé buraburi kissá hoitó de ín añáralla. Añárar zehénor mazé zendilla zendilla gom laibo, endilla endilla kissá hoiyóre añárare buz dito. Añára mani bát háiye de no hái fúnat táitam. Toi yá de asé, ARSPH zibá niki asé, íba yó endilla añárar Arkanor cántir góror kissá hoóde endilla boni giyé de dahá zar. Toi fura duniyai banaiyé buli hoór ARSPH hoóde íba. Toi fura duniyai zodi banaiyé de óite gile pawar to beggín tuáñrattú. Arkanor hók tuáñra loi félai faribá. Endilla ICJ kuthor mazé bisar tuáñra loi giyé buli hoór. Toi abar tuáñrattú maincóre sual uggúa gora forer, zuab uggúa diya forer. Toi tuáñra eto boro uggúa zodi mani team ot dóti gile, organization ARSPH zodi eto orot dóti gile, fura duniyai zodi mili banaiyé dóti gile Rohingya koumolla, toi tuáñra beggín nize baze gorí félai faro de no. Te abar koumor muúntu aiyére uldha sidha, utoró no buzó, doóino no buzó, agaiyó no buzó, gujjaiyó no buzó, ki honnúa de iíno no sino, toi kissár mazé hotá hoó fán gorí ki hoódde. Te ekka hotá hodin hodin fúnile, ekka demake lode endilla mikká hotá hoó foribó. Toi demake zodi no loile maincóttu, fúnte yó mone no hoile, biccác no aile, toi iín kiyólla bot borodde, cántir górot kissá hoó fán iín kiyólla gorodde. Toi manúic beggún ki gura fuain né kissá fúnto? Hoddin hotá honne. Kessú buzó né siyasot. Aung San Suu Kyi re militarir hókumote íbare raza hamot boitó dil né? Tar thong fura céc ena upor de banaiyóre. Íbar baf de asé, azadir de asé, zimmadar ói baade íbare búror mazé tíaito no de. Giya hoidde raza hamot mazé tíaito no de. Raza de asé ar uggúa añárar decór mazé murung ukkóta banai fán uggúa raza banail íbar douror mazé. Toi íbare militari hókumote gula banaiyóre estemal goijjíl de. Zendilla niki Rohingyar fuaindóre hátiyar diyóre Mog bagir muúntu estemal goijjíl, monot tonot asé né? Endilla militari hókumote Aung San Suu Kyi hoóde íbare endilla estemal goijjíl de. Honó íbare raza banail de no, íbar hotáre manníl de no, íbar hotáre fúnnil de no. Endilla zodi fúnto buli hotá cúndor goríyore demakore ekkená gorí uottú faní dháli diyóre fúinno. Noóito no buzíba, gura hísafe, buddí ahol hom hísafe tuáñra ARSPH ziúne niki solor de, mani koumor muúntu de asé kissá hoór. ICJ r mazé Bormar militari hókumotóre basaibólla di feçáil de íbare. Úntu aái ba adoloti ziyól golai de íbare. Toi duniya ki bekuf niki? Toi Rohingyar activist goródde úne bekuf niki tuáñrar dhoilla? Toi 2024 óite militari hókumote ki cúndor gorí Rohingyar loi kélaiyé de onora beggúne deikkó né, deikkíla. Kessúttu gom laiggíl, kessúttu sóiyi laiggíl, kessúttu de asé gom laiggíl, kessúttu gom no laiggíl. Hás gorí agor gín eriyóre ebbe 2024 hom thaimor gín hoiddé. Ki cúndor gorí kélaiyé. Mondu, Busidong, Rasidong rai no faredde, Mog bagi mari loi féledde. Ki cúndor gorí diyóre, Rohingyar fuaindóre muúntu di, hátiyar di, rastat lamai di, Rohingyar fuaindóre dase Mog farar mazé uin diya bái, ki cúndor gorí Rohingyare borbad diya báiye. Iín dase duniyaiye sóbut tulle de no né. Gambiyar ukile dase iín sóbut dahái de no né. Rohingyare ki cúndor gorí fúrai diye. Aró ki cúndor gorí óre hoó añárattú Mondu, Busidong Mog bagi loi félai de, loi félai de no. Situation ibá óibo de, aibó de, ICJ r muúntu, iín beggín zane de, ítarattú dhoóñr dhoóñr dase lawyer ókkol asé, ítara hoiyé de tolla buli planning gorí óre, aste gorí, Rohingya de Mogor átot diyóre dase, zaré ze mari fúraiyóre dase, Mog bagittú hátiyar asé, Rohingyar fuaindín dase, training sára didde óite gile hátiyar di di beggún fúrai felók. Eén hoiyóre dase ítara diyóre di, za giyé goi de. Noóite aziya ze tinnán cóor ítara dóri boi táikke, eçe Mog bagi hañsat uddá házai no fare. Military ódde unnó né, Min Aung Hlaing ódde íba no né. Toi Mog bagir áta fúrai, Mog bagir uore kessú tulíbolla, iín dase situation banaiyé de. Hás gorí military hókumot hoó de íba, koumor mazé fitna lagai de, mani hate speech ókkol diyóre, koume koume uskai diyóre, maramari diyóre koum fúra faibó. Thaimor uore, thaimor uore koumore koumore estemal goríyore yá hodún fúra faibó. Iín dase bicí lamba thaim dóra kélaiyé de military hókumot hoó de íba. Kintu Mog hoó de íba, demak sára Mog, bicí fúañ há de tolla buli, sirif añárar koumore honó planning sára ude marat táke de. Mari mari fúra, thaim aile military hókumote uska, baade thaim aile tíya gorá, thaim aile abar añáráre maraba. Hár áta? Mogor áta. Mog hoó de íba demak sára. Zeilla niki añárattú Rohingya koumor mazé uggúa asé endilla, hár zagar mazé estemal ó de. Hár zagar mazé dase fis lagai de. Rohingyar namor mazé Aam group buli hoiyóre nam, ya RSO buli hoi zibá niki asé íba ar ya. RSO. Nam manúic dó hoilé bicí ocánti lage. Keén dó hoi no fari. Toi íba yó dase hár zagar mazé estemal ó. Rohingyar mukabelar mazé, Rohingya fúrar mazé RSO hoó de íba. Zendilla niki military hókumotor hátor mazé estemal ó de hár zagar mazé honnúa Mog bagi hoó de íba. Mog koum hoó de íba. Endilla Rohingya koumor zagar mazé Rohingya koumor muúntu Rohingya koumore fúraibolla estemal ó de íba honnúa RSO hoó de íba. Forai no felaiba. Buijjó né? Toi dua goró, ki goríba? Military hókumot bicí hodin jinícor mazé dóra hái giyé goi. Nizor gol nize háiye de. Hodin hodin sóbutor mazé. Zeén niki ekkán tuáñrare dahái, bicí sóbut ókkol asé, edin no aní, hotá ye bicí ói zaibói, no tani, no lari di diya. Bicí deikkóm. Nizor gol nize háiye de, ete tuáñrare hokkán example dahái di. Ítara goijjé de sóbut loi zai diyé de ICJ r mazé. Mondur elakar mazé kessú Hindure dase Mogor fuaindóre, Borgor fuaindóre tekka matát diyé, ere gór fúra diyé aillé, monot asé né? Rohingyar góror mazé tel dali di diyóre dase, telo botol mela mari mari, kis bani bani, oin dóra dedde monot asé né? Ottu dekkíla de social media t duñijjíl de. Íin oriyó dase sóbut loi zaiyóre diyé. Te abar dase ziín ahol ola ókkol asé, ítara hoódde, hoódde sóbut banaiyé de golot, mani golotoré cupaibolla. Kintu ziyán niki sóiyi asé, yían dase fisóttu ódode niyeli giyé goi, en hoiyóre lekí diyé. Motolob, tekka to muúntu matát diya báiye. Fisóttu ki niyeli giyé goi, sul lamba lamba asé de niyeli giyé goi, morot fuaindóttu, beçiaindór sul. Endilla Hindu ziín niki document ókkol asé, íin fisóttu niyeli giyé goi, onora cúndor gorí fotóre dhoóñr gorí sailé buzí faribá. Endilla Rohingyar fuaindóre estemal goijjé, hátiyar di diyóre military banai. Mog fara fura diya estemal goijjé. Video banai sóbut hálla aijjíl, ICJ lla aijjíl, Rohingya ICJ re daháiye, Rohingyar fuainde dase hátiyar dóriyóre dase, Mog fara fura diyé de tálla Mog koume mariyóre Rohingyare fúrai de hoiyóre giya goijjé. Toi yíanor mazé sóbut honnán ói giyé goi, tuáñra Rohingyar fuain ínore bola zuri dóriyóre estemal goijjó de kiyólla, Mog fara fura diya báiye de kiyólla, ítarare hátiyar di military t golaiyó de training no di. Toi ítarare fura diyóre tuáñra video banaiyó. Mog koumore daháiyo, Mog koum dase abar gorom óiyore Rohingyar faraiyó fura diyé, Rohingyare furaiyé. Ín goijjé de planning hone, genocide or planning ibá banaiyóre de asé create goríyore muúntu tíya gorai diyé de ibá honnúa military. Ódode military gaar uore aigiyé goi. Zeilla niki bol dhaingot foriyóre abar ulda gole goi. Maijjé de golor mazé no golibolla, duadin mazé. Kintu de asé kunar mazé fori dhaingor mazé bol ibá de asé gole goi, ulda. Zar gol te de, de, de eriya. Yá yó military hókumote endilla endilla hodin sobutor mazé nizor gol, nizor sobut nize di, diyé de Rohingyalla ulda. Ói giyé goi de ítarar gaar uore. Endilla. Te hár dua goró, incállah, añára de asé ankorib thaimor mazé, incállah, ICJ ttu fúnani niyelibo. Añára intezar goijjum. Ar en no deki, añára yián ruzu sai dekkúm. Toi ziyán torika main asé, hók lode, yián ódode añára eri no diyum, yián loi ódode mehénnot goijjum, yiánor mazé de asé lagatar jari tákiyum. Fura Bormar decót zengori hók lor, añárattu ódode torika íba raá foribó, íba gorát táa foribó. Noóite ziín e haddú Arkanor mazé añárar sobut hísabe Arkanor mazé Rohingya ókkol baki asé, iínoré yó de asé ankorib thaimor mazé tuáñrar hañsé foóñsai dibó, yián mone raikkó. Zodi duáñt bol no táke de óite gile Rohingyattu. Onora beggín deikkó, ICJ ttu professional measure dile sairgán, ekkáno no mane, no manor baade yó lastor din hoódde ki professional measure din de asé sairgán diyé, iínoré tuli fela zouk, aññí de asé tóngso gorí di. ICJ court ottu zibá niki Kukuling zibá niki asé, Kukuling. Íte sairgán sual goijjé de ére, ekkán yiáno goijjé. No mane de no mane, iínor ulda goijjé de goijjé, aró iínoré tuli felaibólla hoódde, iín sóiyi no hoódde. Zeén óuk, mor Rohingya báiyain ókkol, onorá yó aksoriyot fúinno ICJ r babote. Duniyair mazé añára hók faiyé de no fai. Añárar de asé Rohingya koumoré genocide goijjé de yián. Duniya yián zetodin táibo, etodin de asé history r mazé hámaka zetodin kitab táibo, etodin leká táibo. Zedún nuwa nosol ókkol uçí aibó, beggúne buzí faribó, beggúne fúni faribó, beggúne zani faribó. Aziya fura duniyaiye Rohingya koumor nam yián loiyóre Bormar dec hoóde yiánoré siní faijjé. Age Bormar dec hoilé ar ekkán dece no sinto. Fura duniyaiye zani faijjé de ki Rohingya koum hoóde ibáre Bormar mazé beggúne mili zuliyóre fúrai felaibólla saiyé de uggúa koum, beci zulúm goijjé de koum, yián de asé duniyair moiddé ekkuare sobut boni giyé goi. Age ók, fise ók, Rohingyar right hoóde yián no diyóre no faribó. Ar ekkán beci afsúsor hotá, añáráttu beci mehénnot gorá foribó mor báiyain. Zane male beci mehénnot gorá foribó aró, muúntu lamba thaim. Endilla dahá zar. Kiyá? Bormar zalem militarir zibá niki team asé, militarir hókumotoré basaibólla giyéle zimmadar Kukuling tará zibá niki team asé, ukil óite ítara óite zuún asé. Zeilla niki añára Rohingya hotár mazé hoóde, edin goloti gorónor baujud yó sobut loi beggínoré inkar goijjé de goijjé, beggínoré reject goijjé military hókumote. Ekkáno no mane. Zedin Gambiyattú de asé corto coraiyot diyé iín ekkáno no mane. Endilla ICJ ttú professional measure diyé de iín to no mane de no mane. Iínor aró peca goitté hoiyé, félai dito hoiyé, hári félaito hoiyé, tuli félaito hoiyé. Ebar éçe main hotá óiye de, edin sobut zulumor, genocide or beggín sobutor sáte di baade uddúa e hotá gán de asé Bormar military hókumotor zimmadar ókkolottu, endilla Bormar television ot, official television ot, endilla ICJ court or mazé ukilor team óite, Bormar Kukuling óite, ar uggúa de asé Gunzayani, Gunzade beçi uggúa asé de íba óite, honikka ítarar zubanottú, ítara dunizonor zubanottú Rohingya hoiyóre de asé ekerar gorá no fare, Bangalilla, Bangali baade Rohingya hoi ekerar gorá no fare. Yián de asé beci maincé, beci elomdar maincé, beci afsús hár. Mani motolob endilla ari, mesal endilla. Manúic uggúa endilla gáñt deki, maitte, maitte, maitte ceththa goillé uddúa, íte de asé, ói no hoó. Mani en no hoó. Yá de asé military hókumot edin goijjé de sobutor sáte zulum Rohingya koumoré fúrai felaibólla. Baujud yó Rohingya hoóde ibá Arkanor decót de yián ekkán, ekkán, ekkán Bormar decór sobut loiyóre de asé Gambiyar ukile tuillé. Ekkán, ekkán sobut no oriyóre. Tuáñra no dehó de iín uddúa. Baujud yó Bangali ibáttu, añáráre Bangali koum hoóattu aijjó lari no fare, buzí no farir mor báiyain. Hétolla dua yó beci gorí goró né. Fáisala de asé jinosaidor neelibólla. Bad baki ziyán niki mein ham asé, jane male Arkanot 137 dóilla koume hók tuadde, endilla gorí hók loibólla mehénnot beca beci gorá foribó de yiáno dahá zar. Yián sára rasta yó ar nái de dahá zar. Óileyo óde óde dhuwá ola laibó, dhuwá sára loiyóre honó ham ói no faribó. Mani, ICJ ttu zodi añárálla fáisala neille jinosaidor, ettór mazé yó Bormar hókumote ki goríbo? Dhinai goríbo de, inkar goríbo. Ettór mazé yó Ruáingga koumottú ki laibó? Am gurup hoó de íba laibó, dhuwá hoó de íba laibó. Endilla ar kessú Ruáingga ókkole ARSAr uore elzam lagar. ARSAre de asé Gambiyar ukile endilla hoiyé, ondilla hoiyé. Ó mor Ruáinggar obuz báiyain, demak nái de báiyain. ARSAre Gambiyar ukile terrorist hoiyé de noó. ARSA hoó de íbare zetto hár ekkán puáinor mazé militari hókumote zani fúni, zani fúniyóre, zani fúniyóre zetto estemal gorér. Toi yíanor mazé mojbur óiyere ARSAre zetto hár zagar mazé estemal gorér, hár ekkán golot boyan loi, golot vidiyo banai, golot de asé dokument ókkol aní aní militari hókumote ICJ mazé zetto hár thaimor mazé zetto estemal gorér, beggíni ARSAr fidhor uore zetto tuli dibálla saár. ARSAre de asé ki hoiyé de? Yar age de asé IIMM or riport banail de, Ruáingga koum kessú loi, Mog koum loi, éilla mili zuliyóre Arkanottú riport banaiyé, kempottú riport banaiyé de, íin loiyóre fúnai diyé de. ARSA hoó de íbare militari hókumote fúrai felaibálla no saá, maribálla yó no saá. Íbar báhana lagai lagai, ítarar hóbor battiri beggín zaniyóre, ítarare no mari, ítarar báhana lagai lagai Ruáingga fúraiyé de, hotá yían hoiyé de. Terrorist hoiyé de Bormar militari hókumote. ICJ kourtot mazé terrorist hoiyé de militari hókumotor ukilor thim asé de íin, baade Mog duizon águra fúnda giyé de íine hoiyé de. Gambiyar ukile hoiyé de noó. Gambiyar ukile thala laga foijjé de mojbur óiyere. Ar tuáñra yían tuáñrattú foóra giyói, ICJ ttú endilla ukil ókkolóttu foórai no za. ARSA hoó de íbaye Abu Ammar Jununi táite uggúa vidiyo niyalaiyóre koumor muúntu, duniyair muúntu elan goijjíl de monot asé né? Añárar Ruáingar ful zodi rait beggín zodi tuáñra duniyai loi di faródde óigile, añára de asé UN or thibilot, UN or mataháte serendar óibolla thibilor mazé aiyóre de asé boóiyoré serendar óibolla toiyar así. Zodi UN duniyai zodi añárar fúañti zodi tíyaiyóre, duniyai zodi gobá óiyoré, añáráre zodi añárar hók beggín loi dedde óigile, añára de asé, ar de asé ki no goijjúm? Am gurup ziín niki añára gorír, iín Arkanot no goijjúm, no táikkúm, añára tuáñrar hañsé serendar ói zaiyum boi. Eén hoiyóre duniyailla vidiyo bana dil de monot asé né? Toi vidiyo íba sailé ARSAre hóraf, ARSAye gorédde iín hóraf, ARSAre de asé maro fúro, ARSA de asé hóraf gurup, iín hoibólla rasta íba duniyaittú asé né? Nái. Siríf militari hókumotóttu asé de. Zendilla militari hókumote Ruáingaré yó kélaiyé, endilla de asé ARSAre yó de asé kélaiyé ICJ kourtor mazé. Iín hotá buzá foribó. Óiya noóiya elzam, óiya noóiya de asé hotá banai banai koumor muúntu WhatsAppor kuna sibi dóri, iín hoón gom noó. No buzíle nize mari táikko. Dua goró. Rasta íba baade óde óde nái. Muúmikká fissá, sairomikká ba fisó. Hár ekkán zagar mazé Ruáingar koumor hók laite óde óde Ruáingar gurup, ARSA gurup zibá niki asé, íbare hámaká laibó. Ze honíkkattú. Iín beggín buzó de báiyain de buzí faribá. Uba noó, zibá niki Mog faileyó fis lagai de, militari faileyó fis lagai de, dhahat faileyó fis lagai de, gunda faileyó fis lagai de. Híjarar dhoilla ari. Íba honnúa? RSO. E RSO hoó de íba e foijjonto endilla ham no goré. Kintu no gorónor baubujud yó militari hókumote estemal goijjé de ICJ kourtor mazé. Iín buzá foribó. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golot óile maf gorí diyo.